More stores sell tobacco than bread, and money spent on tobacco could pay for half our schools. This, then, is an example of a product that represents one of America's largest farm crops and one of the most controversial consumer articles. My boyfriend. ᐊᐃᑉᐸᕋ ᓄᖅᑲᓚᐅᖅᑐᖅ ᐃᑲᔪᑦᑕᐅᙱᑦᓱᖓ, ᓯᒡᒐᓕᐊᑐᓲᖑᑦᓱᖓᑦᑕᐅᖅ, ᓇᓗᓇᒐᓚᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐊᓪᓛᑦ ᐅᕙᓐᓄᑦ ᐅᖃᖃᑦᑕᖅᑐᖅ ᓄᖅᑲᓚᐅᕆᑦᑐᖅ, ᕿᑐᕐᖓᖃᕋᑦᑕ, ᑕᐃᒫᑦᓯᐊᖅ ᓄᖅᑲᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᐃᑉᐸᕋ. ᐅᓂᒃᑳᖏᓐᓇᖃᑦᑕᖅᑐᖅ ᓯᒡᒐᓕᐊᑐᕈᒻᒪᑦᓱᖓ, ᓯᒡᒐᓕᐊᑐᕈᒻᒪᑦᑐᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᓯᒡᒐᓕᐊᑐᖃᑦᑕᙱᑦᑐᖅ ᐅᑉᐱᒋᔭᕋ. Nicotine that enters the lungs of the smoker spreads rapidly through the body. After several days, all nicotine leaves the body, but the urge to smoke remains. This urge is the result of a complex set of causes, most of them psychological. ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᓯᒡᒐᓕᐊᑐᓚᐅᖅᑕᕋ 13-ᖅᑳᒍᖃᑦᓱᖓ, ᐊᓪᓛᑦ ᓯᒡᒐᓕᐊᑐᕈᒻᒪᖏᓐᓇᖃᑦᑕᖅᑐᖓ ᑕᐃᒪᓴᐃᓐᓇᖅ. Most people start smoking in imitation of a hero, or because they think that it makes them look important, grown up, or sophisticated. ᖃᕋᓱᐊᖅᑐᖓ ᒫᓐᓇ ᐃᓱᒪᖃᑦᑕᓕᖅᑕᕋ, ᐊᓪᓛᑦ ᐃᓅᓯᓐᓄᑦ ᐃᓱᒪᖃᑦᑕᖅᑐᖓ, ᐊᓪᓛᑦ ᐊᓂᐊᕕᑦ ᓴᓂᐊᓂ ᓯᒡᒐᓕᐊᑐᖃᑦᑕᖅᓱᖓ ᑐᑭᖃᙱ. Beginners, almost without exception, find smoking irritating. Sometimes reactions are quite violent. And yet, smoking is a widespread social habit, so widespread that considerable money is spent on the study of its effects. ᐅᓪᓗᒥ Zyban-ᑐᓕᖅᑐᖓ ᐃᓴᒐᒐᓛᒃ ᓯᒡᒐᓕᐊᑐᖃᑦᑕᓂᐊᖅᑐᖓ ᐱᖓᓱᓐᓂ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᓐᓂ ᐱᔭᕇᖅᐸᑦ ᓄᖅᑲᓚᐅᖅᑐᖓ. But once formed, it is a hard habit to